Лука. 10 бүлек. Шунан һуң Раббы Гайса тагы 72 шәкертте һайлап алып, барырга ниятләгән һәр ҡала һәм ауылдарға уларҙы үҙе алдынан икешәрләп ебәргән. Шәкерттәренә ул былай тигән: Ура торган ашлыҡ күп, ә ураҡсылар аҙ. Шуға күрә ашлыҡтың хужаһына ялбарығыҙ. Үҙенең уңышын урып алырға эшселәр ебәрһен. Барығыҙ. Мин һеҙҙе бүреләр араһына бәрәстәр ебәргән кеүек ебәрәм. Үҙегеҙ менән бер нәмәлә, аҡса янсығыла, артмаҡта, аяҡ кейеме лә алмағыҙ. Юлда туҡтап берәүҙе лә сәләмләмәгеҙ. Ингән һәр өйөгөҙҙә иң тәүҙә, был йортҡа именлек булһын, тип әйтегеҙ. Унда именлеккә лайыҡлы кеше йәшәһә, әйткән теләгегеҙ тормошҡа ашар. Әгәр лайыҡлы булмаһа, тормошҡа ашмаҫ. Үҙегеҙҙе ҡабул иткән өйҙә ҡалығыҙ. Ни бирһәләр, шуны ашағыҙ һәм эсегеҙ. Сөнки эшсе үҙенең хеҙмәтенә күрә әжерен алырға лайыҡлы. Ул төбәктә булған саҡта өйҙән өйгә күсеп йөрөмәгеҙ. Берәй ҡалаға килгәс, унда һеҙҙе ҡабул итәләр икән, алдығыҙға ҡуйылған нәмәләрҙе ашағыҙ. Ундағы ауырыуҙарҙы һауыҡтырығыҙ һәм ҡалала йәшәүселәргә: һеҙгә Алла батшалығы яҡынлашты, тип әйтегеҙ. Әммә берәй ҡалаға килеп, унда һеҙҙе ҡабул итмәһәләр, урамға сығып, ҡалағыҙҙың аяҡтарыбыҙға ҡунған туҙанын да һеҙгә ҡағып ҡалдырабыҙ. Шулай ҙа белегеҙ, Алла батшалығы яҡынлашты, тиерһегеҙ. Һеҙгә әйтәм, ҡиәмәт көнөндә ул ҡалаға ҡарағанда Содом ҡалаһына еңелерәк булыр. Ҡайғы һиңә, Хоразин! Ҡайғы һиңә, Вифсаида! Әгәр ҙә һеҙҙә ҡылынған мөғжизәләр Тир һәм Сидон ҡалаларында күрһәтелгән булһа, ундағы кешеләр шырт кейемдәр кейеп һәм көлгә ултырып, күптән инде тәүбә итерҙәр ине. Әммә ҡиәмәт көнөндә Тир менән Сидонға һеҙгә ҡарағанда еңелерәк булыр. Эй, Капернаум! Әллә һине күккә тиклем күтәрерҙәр тип уйлайһыңмы? Юҡ. Үлеләр донъяһына тиклем түбән ташланырһың. Һеҙҙе тыңлаған кеше мине тыңлай. Һеҙҙе кире ҡаҡҡан кеше мине кире ҡаға. Мине кире ҡаҡҡан иһә, мине ебәреүсене кире ҡаға. 72 шәкерт ҡыуана-ҡыуана Ғайса янына ҡайтҡан. Хужабыҙ, һинең исемең менән ишеткәндә, беҙгә хатта ендәр ҙә буйһона. Мин иблистең күктән йәшен дә йығылып төшкәнен күрҙем. Тип яуап биргән уларға Ғайса. Эйе, мин һеҙгә йыландарҙың, саяндарҙың өҫтөнә баҫыу һәм дошмандарҙың көсөн еңеп сығыу өсөн хакимлыҡ бирҙем. Һеҙгә бер ни ҙә зыян килтерә алмаҫ. Әммә шаҡшы рухтарҙың һеҙгә буйһоноуына түгел, ә исемдәрегеҙҙең күктә яҙылыуына шатланығыҙ. Ошо ваҡыт Ғайса изге рух тарафынан шатлыҡ менән һуғарылып, былай тигән: Атам, күктең һәм ерҙең хужаһы. Быны зирәктәр һәм аҡыл эйәләренән йәшереп, сабыйҙарға асып биргәнең өсөн һине данлайым. Эйе, атам, шулай эшләүҙе һин яҡшы тип таттың. Атам барыһын да миңә тапшырҙы. Улының кем икәнен атанан башҡа һис кем белмәй. Атаның кем икәнлеген дә улынан һәм улы уның тураһында асырға теләгән кешенән башҡа һис кем белмәй. Ғайса аҙаҡ шәкерттәренең үҙҙәренә генә мөрәжәғәт иткән. Һеҙ күргәндәрҙе күргәндәр бәхетле. Һеҙгә әйтәм, күп пәйғәмбәрҙәр һәм батшалар һеҙ күргәндәрҙе күрергә теләне, ләкин күрмәне. Һеҙ ишеткәндәрҙе ишетергә теләне, ләкин ишетмәне. Бына бер ҡанун белгесе урынынан торған да Ғайсаны һынарға теләп: Остаз, мәңгелек тормош алыр өсөн миңә нимә эшләргә? Тигән. Ҡанунда нимә тип яҙылған? Һин унан нимә уҡыйһың? Тип һораған унан Ғайса. Раббы Аллаңды бөтә йөрәгең, бөтә йәнең, бөтә көсөң һәм бөтә аҡылың менән ярат, һәм яҡыныңды үҙеңде яратҡан кеүек ярат. Тип яуаплаған ҡанун белгесе. Дөрөҫ яуап бирҙең. Шулай эшлә һәм йәшәрһең. Тигән Ғайса. Ҡанун белгесе үҙен аҡларға теләп артабан: Ә минең яҡыным кем? Тип һораған. Ғайса уға ҡисса менән яуап биргән. Берәү Иерусалимдан Иерихонға китеп барғанда юлбаҫарҙар ҡулына эләккән. Улар уның кейемен һалдырып алған һәм туҡмап үлем хәлендә ҡалдырып киткән. Шулай тура килгән. Шул уҡ юлдан бер рухани үтеп барған.
Әммә әлеге кешене күргәс, уны урап үткән. Шулай ук бер левит та ошо ердән үтеп барышлай был кешене күргән. Әммә ул да тукталмаган. Бер Самария кешеһе лә үҙеп барышлай был әҙәмгә тап булган. Уны күреп, йәлләгән. Эргәһенә килеп, яраһын шарап менән йыуған, май һөртөп бәйләгән. Шунан һуң ишәгенә ултыртып ҡунаҡханаға алып килгән, тәрбиәләгән. Ә икенсе көнөнә, юлға сығырға йыйынғанда, ҡунаҡхана хужаһына 2 динар аҡса сығарып биргән дә, был кеше тураһында хәстәрлек күр, аҡсаны күберәк тотонорға тура килһә, ҡайтышлай түләрмен, тигән. Был өсәүҙең ҡайһыныһы юлбаҫарҙар ҡулына эләккән әҙәмдең яҡыны була тип уйлайһың? Тип һораған Ғайса. Уға шәфҡәт күрһәткәне. Тип яуаплаған ҡанун белгесе. Бар, һин дә шулай эшлә. Тигән уға Ғайса. Ғайса юлын дауам итеп, шәкерттәре менән бер ауылға килгән. Уны унда Марфа исемле бер ҡатын үҙ өйөндә ҡабул иткән. Уның Мәрйәм исемле һеңлеһе булған. Ул Раббы Ғайсаның аяҡ осона ултырып, уның һүҙҙәрен тыңлаған. Марфа иһә ашарға бешереүҙе хәстәрләгән һәм Ғайса янына килеп: Хужам, һеңлемдең бөтөн эште миңә генә ҡалдырып ҡуйыуына бошонмайһыңмы? Уға әйт әле, миңә ярҙам итһен. Тип үтенгән. Эй, Марфа, Марфа, һин күп нәмә тураһында хәстәрләп, ығы-зығы килеп йөрөйһөң. Тигән уға Раббы. Ә бит бары бер генә нәмә кәрәк. Мәрйәм һәйбәт өлөштө һайлаған, һәм ул унан тартып алынмаҫ.